Æja, því, hver er svona þín fyrsti viðbrögð til leikinn? Það er alltaf bara gríðarleg vonbrigði að hafa tapað hérna tveimur stigum og mér fannst við raunum að byrja leikinn mjög vel fyrir hálfleik, var raunum bara eitthvað að vellinum og stjórnum alveg fyrir upp að, til enda, fengum þar 3-4 fín færi og Eyjólfur alltaf stóð sér frábúlega, varði þarna í gríðuverk, hélti minni leiknum. Og svo var ég svolítið ósáttur við hvernig við byrjum seinna hálfleikinn. Mér fannst við ekki vera ekki nógu mikið svona ákefð í því sem vorum að gera og hæga sendingar og svo fljótlega eftir því sem leið á hálfleikinn þá kom svona óþolumæði í liðið og þá fara menn að taka rangar ákvarðanir. Og þeir fengu nú örugglega besta færið fyrir utan vítið. Reiknismennir hefur leiðið aðeins á. Hefðu svo sem getað dottið þarna fyrir þá. En sem betur fyrir gera það ekki, en svo erum alltaf drullið svo eftir að fá, eða ekki að fá vítið, heldur að klikka á því hérna í blá lokina, því að það er alltaf, ég held að það hefði alveg verið sangert að við höfum sigraðan leik í dag, en þetta var svolítið stöngin út. Þessi fyrri hálfleikur, ég meina þið eigi hann bara með húð á hann, heldur að það hefði haft áhrif svona þegar þið komið inn í seinnalögu, það er oft erfitt að menna aðeins að spara sig svona? Ég veist, það er erfitt að segja, ég fór alltaf yfir það að reyna að halda sama tempói og finna svæðin á milli miði og varnar og en þess að þeir fylgdu rosalega bakvörðum, sérstaklega Kitta Jóns og það var greina að taka hann út og hérna, svo eru þeir náttúrulega bara mjög skipulega, þeir eru mjög duglegir og voru að loka svæðin mjög vel og gera þetta erfitt fyrir okkur. Og við vorum bara ekki nógu klókir í seinni hálfleik að finna þessi svæði sem við gerðum í fyrri hálfleik. Og hérna, vorum gekk illa að skapa eitthvað, komast aftur fyrir þá. Fengum þetta nokkuð svona, já, við fengum komast oft aftur fyrir þá en við náðum ekkert að gera úr því. En svona alltaf fáum við vítið í lokin og ég sá ekki hvað gerðist en ég skilst nú að hann hafi tosað í hann eða eitthvað slik. Já, pyrstu. Já. Og þannig að það hafi verið víti, þannig að maður er að þakka Guði fyrir það því að leiknir búin að fá hann sér mikið á sig, kannski það sem á ekki að vera. Þannig að, en auðvitað hefur maður tekið að fegin sendi að vera með 3 stig. Mm-hmm. Og það er líka gert mótið svona yfir skemmtilega, nú er náttúrulega FA komið með 6 stig og 4 leikir eftir, það er helviti mikið. Já, sér ekki alveg að FA kannski sé að fara að tapa 2 Já, og svo náttúrulega annað, við þurfum þó að vinna all okkar á sama tíma. En ekki, veist, eins og staðan var, eins og ég hef sagt alltaf að auðvitað ætla var alltaf svona undir niðri að geta klórað aðeins í og komast inn í FH-leiki með 4 stig á milli og, mm-hmm. og vonast þar eftir einhverju góðu. En nú er náttúrulega bara næsta, við erum nánast konir með Evrópusæti sem mm-hmm. er markmiði fyrir mm-hmm. og þá er náttúrulega að fara í Víkingsleikinn og reyna að vinna þann leik. Mm-hmm. Og vonandi, af því að þú veist aldrei ef þú vinnur FH, þá eru bara 3 stig og ef menn mistiða sig, þá er allt hægt, en við erum ekkert að horfa þangað, við erum bara núna að horfa næsta leik og taka 3 stig, tryggja annarkvort annað að 3. seti og helst annað seti ef það er ekki 1. seti, að reyna ná öðru setinu og þá voru það markmiðið. Læsileg.